awan sa ti taong awan ti dadagsen na. So amin tayo, mabaling nga iti dayto nga gundaway so mangsangot tayo iti nadumadu nga pakarigatan, nadumadu nga suot, nadumadu nga dadagsen, nadumadu nga problema. Ang runaan na iti dayto nga panawan ko nagkaroon di tiyempo iti panagririgat kasi iti tiyempo nga panagririgat aya. Aya, ken kadag iti mabaling uri pa iti sumagsaganad nga aldaw pa eh. Now, kasat no tayo nga rin nga sangwan, dagitoy nga satnaw tayo nga trataran, dagitoy nga panubok iti biyag, wenno pakariribukan iti tunggal may sa kada tayo. Aya, umuna kakabsat, adda iti kari maipapan iti panubok. Halaan kakabsat nga inted napadasan tayo, tapno ti kasta, maperdi iti mood tayo, maperdi iti biyag tayo, haan kakabsat. Kitaan tayo mano, inya iti promise na dayto nga panubok kada kada tayo. Ni Santiago Enrugina iti libro babaen iti panangipalagip na nga iti amin nga tao. Aya, sumango iti nadumadu mga pakarigatan maliban lang no hangkang nga tao kabsat ay hangkang nga talaga nga sumango ti pakarigatan. Joke lang dahil kabsat. Well, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, masarakan tayo, nga sumango tayo iti naduma-duma nga pakasuutan. Ura iti Biblia salitain na nga iti rigrigat ken panubok ket paseten kakabsat iti biag tayo isung hanak nga mamati nga hamo pay napadasan ti nagrigat ay hamo pay napadasan iti panubok iti biag kun na Jehov naglawag kun na kadji 14 bersikulo 1 nga kun na agpapadatay amin anakapoy ken awan iti mabalbalinan na ababa ken napno iti rigat iti biag tayo. Naman pa ikadwa tayo iti riribok, kumbaga iti panagbiag tayo iti lubong kakabsat kit nakabuild in dayta, nakabuild in iti problema at dalitan. Aya kakuyog tayon, aya agdudumamot iti wagas iti yumay na kada tayo. Aya agsasabaling itsura, agduduma iti paggaponda. Ket no daduma mangipangay kakabsat iti tingay dayang panangalilaw kada tayo. Aya, ngam di Santiago ko na ibilang yu aragsak no aglakam ka iti amin akita iti pakarigatan. Ngam manong nga takada tayo, iti aramid ti kastoy kakabsat. Kasi nagriga mo tayo. Agproblema ka, tapos ka agrag-ukak. Saan mo tayo jay? Mabaling ka kasi di ka panunutan nyo. Iti kinapod na kabsat, dahil iti umuna nga karigatan nga aramidin tayo. Into no addang sumangsango tayo, iti riribok. Kung na nagarod, ibilang nyo. Aya, panunutan nyo. Tarigagayan nyo. Awatin nyo, iti amin at puso nyo. Amirisin nyo. Kuna na. Ay ang intuno at data yung mapadpadas kaslasaan nga agsusurot iti panpanunot tayo ang kaday lang nga panunot tayo digitar aramidin tayo agraman ka digiti panagsasao tayo isong ano ko na masapong agtamad tayo kat ibilang tayo awatin tayo agsipod taamo tayo nga adda iti Dios kada tayo naglaka nga ibaga kung nagkaroon gimno adda tayo di kasasaad nga marigrigatan kakabsat ay akat nagrigat nga talaga ngum kapintasan launay nga no adda ti Dios kada tayo mabalin tayo nga kontrolan iti biag tayo. Mabalin nga kahit mabalin nga pakontrol tayo iti apo iti biag tayo. Iti kinaadda ti ragsak iti tiempo ti rigat kakabsat saan na nga kayat nga sa uwan nga nagragsaken tayo iti kinaadda ti parikot tayo. Hanamat kayo nga sa uwan agragsak kagapot ti adda problema maan kakabsat. Di Hebrew chapter 12 verse 2. Mabasa tayo nga dita isinsina iti matatayo kini Jesus a pangulo ken mangpunno iti pamati tayo, sana naupay ni Jesus, gapoy ti cross, ngam gapoy ti rag-og, agururay kayo kuwana, di na pinanpanunot, iti panakaibabain, ibabain, iti papatay, iti cross, at daitan, as iti tugaw, iti makanawan at trono, iti Dios. Saan nga nagragsak ni Jesus, iding adda suna iti cross? Aya ngam, nasarakan na iti ragsak manipod kada ito nga kasasaad, agsipod ta nagtulnog, iti pagayatan, iti Dios Ama. Aya, halaan nga day jay kapsat amutay mutan in nga iti papatay ni Jesucristo gud isu day jay nagunod tayo iti panakaisalakan. Halaan kasi nga dati promise na adamot iti panggap na no apeng nga mapadpadasan tayo. Yan no apeng nga mapadpadas tayo kapsat. Di verse 3 ko na agsipod taamo tayo agbalay iti pamatiyo amang saranget iti kasta arigat patauden na iti anusyo nga agibtor. Aya, amoy kakabsat iti maysa nga na nakitak iti naglabasan mi nga panubok pudno da iti kakabsat tala nga patauden na iti anus, patauden na iti panagibtor. Aya, iti panggap iti panakapadas iti pamati tayo ket tapno makita tayo kakabsat.
nupudno met laeng wenno saan iti pamati tayo ket no kasatno kabileg iti adda nga pamati tayo kakabsat di amo aya kakabsat nga into no masubsubok tayo kunak iti may sangal daw ditoy nga iyapan na tayo iti orno iti apo. Aya, tatno ti kasta, rumwar iti kinasinaw tayo, rumwar iti kinasyaasino tayo, into no mapagbalayagyan tayo. Adamo na ginaduma nga talagang dagiti nga masubok dan kat dumteng iti panubok iti biagdan kat tila ibagbagadan sa siya sinisisiyan dan ni Apo Dios apay dan panagadung apayan ngem natutuusan kabsat no kitain tayo kitain na laeng ti kinasinaw. Aya, iti kinasinaw, iti pamatim ken kuana. Aya, di ba kadag iti estudyante, ori dagiti anak tayo. Aya, no tapno makita tayo iti kinalaing da kaikanta iti problema no kasat no da nga sulbaren. Di makitam no kasat no ka talented wenno kalaing dagiti nga anak mo. Kasi mo ti Apo kakabsat no kasat no nga kasat no tayo nga kumapet no kasat no tayo nga agtiwala kumpet iti pamati tayo kad iti tiempo kabsat nga masubok tayo. Dagiti nga kapadasan into no ipaay tayo iti Dios mangparwat iti napintas nga banag nga kababalin tayo. Aya, ngayon tuno agtalinaed tayo nga nakakuyog tayo iti Dios, mapataod iti kinaanos, kina ibtor, when the dumapay. Aya, iti panubok mabalin kakabsat nga mangipaay iti napinpintas nga banag kada tayo, into no indaton tayo iti Dios. Kung ano jay 2 Corinthians chapter 4:16 aging gana iti 18, gapo iti daytoy kunana pulos asaan kam ana upay uray no maininot nga group sa iti na inlasagan abagimi inaldaw met ang mapagpabaro iti ni espirituan kinatao mi. Verse 17 ket daytoy nga alalagan ken pagbiit asagsagabaan mi itid na kada kami iti dakkel ken agnanayon nga dayag nga awan iti paikapadaan na dagiti banag a makita iti kitain mi saan ang dagiti makita a pagbiit laeng iti banag makita ngem agpaot iti agnanayon iti banag di makita. Kabsat iti sao nga panagibtor ket panagtalinaed saan nga magunay saan nga panagtaray aya sisasagana nga sumango no napagbaligyan data di ba dagiti tiempo nga ibaga tayo to kalpasan iti panubok iti biag tayo ma-appreciate tayo no apay nga napasamak dagiti nga banbanag. Naman payahan nga instant, alimbawa na subo dati panubok nga dumtengkeng ka, hamong nga ma-appreciate da jay, sangsangwam, ngam kalpasan da jay, well, agyaman ang apot na napadasak da ito Aya, adag kastoy gayam iti planom. Kasi makita, adda tinapintas kakabsat, nga plano, purpose, panggap, iti da ito nga panubok, nga adda keng kakabsat, kung nagarod, hana ka nga pirgin ti Apo, makikitain na lang no kasat no, iti panagkapot mo keng kwano kasat no katindi po yung ating pong pananampalataya sa Kanya. Katulad duma, iti muna nga kayat tayo nga mapasamak, ito na mapadas tayo, dawatan tayo iti Dios. Nga ilapaw na tayo, ikatin na tayo, uwino ilisi na tayo kadagiti nga kapadasan. Ang kaday, amom kadi kabsat, adda dagiti itiyempo nga ipalubos iti Dios nga mapadas tayo, tapno makita na ko nagarod, iti kinasinaw, iti pamati tayo ken kuana. Kentap na ti kasta, makita tayo, nga itipigsa tayo, nga sumango kadagiti kapadasan, ket iti Diyos laeng. Talaga nga ipakita na, nga awan iti sabali kakabsat, nga pagkamangan tayo, no saan nga iti Diyos. Tanda daduma ka, ang kadino ka, dati dadagsen tayo, ada problema tayo, o adumot ti kwarta di bangko, mabaling kong usulbaren. Aya, adamot ti pigsak, adamot power ko, adamot iti wealth ko, adamot talento na laingak mo kasi ngay ngam do mga kakabsat ipalubos na nga pa nga kwatap no tikas agdependent tayo agbalintay nga dependent laeng kini Apo gamin adda dagiti banag nga mabalin nga adda dagiti banag nga mabalin ti nga sulbaron ti anyaman nga banag aya ditoy daga nga ni Apo Dios laeng iti mabalin nga mangpunpunnek wenno mangpumpunno dayta mangsulbar dayta nga dadagsen mo kakabsat awmet ket ti mabati into surrender tayo amin iti Apo. Saan ka di kakabsat, dakdakkel ti mapukaw kada tayo, no, kapantay dahil nga problema, kung ano, adamot ti awis iti Diyos, iti tayo amin kenkwana, ang kaday. Ay, kanya pa iti sa pulad tayo, no, kasi kakabsat. Kanya pa iti makita tayo, adamot ti participation tayo, iti dahil nga panubok, nga mabaling nga papadpadasan tayo. Ni Santiago kabsat,
Iparparangarang na daytoy ijay verse 4 nga masapol nga magipagpasit iti Dios no kayat tayo nga magunod dagiti panggep iti panubok kada tayo. Palubusan tayo nga makita iti panagibtur kada tayo nga may isa nga napadasan tayo kakabsat nga amom dayjay amom jerik na nga talaga nga nakagalot kanyam kaya't mo nga waknitan kaya't mo nga mawayawayaan hanggang nga mawayawayaan aya ni apo Diyos lang dumding nga kabsat di tiyempo nga hanggang kasapulan well hanggang hamang nga hanggang kasapulan dingdinggit di kita word of encouragement yo ada dagiti blessing iti Dio. Ada dagiti word of encouragement. Sendak iti text kas lang mo unag nga iti masapul kulaeng iti presensya iti Apo. Nga mabaling nga mangwaya-waya iti riknak. Dumtengak iti kasi nga kabsat nga iti Dios lang iti mabalin nga mangpunpunno, mangwaya-waya, mangliwliw akinyak iti dayta nga gundaway. Ay iti nga kabsat dayto iti maysa kadagiti sa 50 ket 8 nga bilin nga mabasa tayo iti kapitulo 5 iti Santiago. Iti pakakitaan iti relasyon tayo iti Dios ket no kasatno tayo nga palubusan iti Dios nga agtignay iti panagbiag tayo. Numan pay kasla saan nga napintas ken narigat iti kapadasan tayo. Ngem inya tayo saritaan na. Iti Hebreo kapitulo 10 bersikulo 35 aging ganat iti 39. Sut gapuna adiyo pukawen iti namnamayo ta yigna iti dakkel agunguna. Masapol nga agibtur kayo tapno maaramid Dio iti pagayatan iti Dios ket awaten nyo ti inkarina. Di verse 37, kas nailanad iti nasantuan a surat iti basit laengan a tiempo umayen dayjay umayto kunana dinto agtaktak nupay kasda agbiag to iti nalintig a taok babaen iti pamati ngem no pagpanawan na iti pamati saan amaragsakan to'y kararwak kenkwana. Verse 39, saan tayo akas kadagiti nangiwaksi iti pamati da ket napukaw da. At daan tayo kabsat kadi iti pamati ket maisalakan iti kararwa tayo. Iti panggep kakabsat iti panagibtor kada tayo ket tapno maaramid iti Dios. Iti panggep na iti biag iti tunggal maysa kada tayo. Anya dayto nga panggep iti Dios nga masapol nga maramid kada tayo. Tapno maminpinsan nga palubusan tayo nga iti Dios nga mangtingtingel ken mangidalan iti biag tayo. Adda kadi kabsat iti paset iti biag nga masapol nga tinglen iti Dios tapno maaramid na iti panggep na kenka. Adda dagiti banag nga masapol nga idaton mo kenkwana. Kababalin nga masapol nga balbaliwan na. Banbanag nga tingtinglem ngem nabayagan nga tartarigayan iti Dios nga ibatam. Tartarigayan iti Dios nga itdem kenkwana. Ipaay mo kenkwana. Ayat nga kakabsat kayat iti Dios. Garamiden na kang nabalaygi nga tao. Anak kayat kakabsat marigrigatan ka. Anak kayat kakabsat nga makitkita na nga ag-suffer ka iti dayta nga dadagsen. Anak kayat nga mapirdi iti biag mo gapulang iti dadagsen nga addaken ka. Pabalin nga saritaan nagrigat mat nga sila nagrigat iti mawayawayaan manipod iti dayto nga dadagsen ko. Kasal nagrigat iti kumalas. Ay kasal nagrigat nga ibatan dagito nga problema. Hamo nga kabailan dayta kakabsat. It them iti Apo amin dayta. Ket amuken pa check. Makarikna ka iti bangar. Mabaling nga mawayawayaan na ka. Hantay nga kabailan ulit kakabsat. Kasapulan tayo iti tulong iti Dios. Ay nga dumdum nga kin adda dito live streaming. Kayat iti Dios nga aramiden na ka. Aramiden na tayo nga nabalaygi. Halang nabalaygi no dikit di ag-enjoy iti daytoy nga biag. Nagrigat nga iti dayta may isang bulan may sila nga aldaw iti panagragsak mo gapo nawayawayaan ka ti problema. Hanti kayat nga abuse all the time. Aya nga ag-enjoy tayo iti biag. Uri man pa'y addo iti panubok iti biag gapo sinanama tayong inted tayon kenkwana. Aya ulitin kakabsat kayat iti Dios nga aramiden na nga nabalaygi tayo nga anak na. So nga aramiden tayo idaton mo amin kenkwana. Ita kata aramiden iti Apo iti paset na. Hanggang agkid kabsat.
hanong orayon nga kumbaga lumala yung dayta dadagsan nga adaken ka sa kanto lagunay kakabsat isong harod nga iti purpose na dati nga programa tumulong kakabsat at nutikas na mapabilig kayo nga amin nga dagiti nga dadagsan kakabsat it din tayo iti apo. Well, hanggumat nga ibagbaga kabsat dayto noon tayo nga napadasan ang subok ko ng Panginoon. Ay napadasak ni Apo Diyosan no kasat no kabilig na kakabsat. Nagrigat ti ang aramideng it din tayo amin. Ora pa'y din tayo nga panunutan tayo. Kabsat ag talag ka iti Diyos. Well, kahit kumanday ito nga siraan dahi ito nga panagadal tayo kakabsat iti sasao iti Diyos. Babaan iti may isa nga kanta. Dinak pulos binaybayan. Kat kas dingdinggin tayo dahi iti kakabsat. Panunutam. No niya dagiti isang sangwam nga parikot iti agdama. Katrik na aman iti panangsagid kayong ka iti Diyos iti dayto nga kanito madaydayaw iti Apo. Tayo dinggin kaya kamsat amberisan tayo man iti lyrics na dayto nga kanta. Kas iti puso kin panunot tayo adda ngagdaydayaw iti Apo. Abinay bayan na kan iti Diyos di mo kadi sakripisyo para ka matay ijay krus tapno maisalakan ka pinakabinaybayan nalaos ti panagayat na ken ka subuken na laeng tigker ti pamatimken kwa na gayem di kakadi maupay talag kadaeng ken kwa na saan laeng asik daan dagen senit tibyan amin tayo agsagsagaba muray siya pamangikan kanta awan tiin dadadumana agpapadatay panagayat na ken ka subsubuken na laeng tibker ti pamatimken kwa na gayem di kakadi maupupay talag kadaeng ken ka na. Apo sikikita ka kadagiti agdingdingig nga adda nga mangidaton dagiti nga dalagsen da iti biag Apo. Dawatag man Apo iti dayto nga gundaway iti dayto nga kanito iti panangipay mo iti panagbalegi kadakwada. Anyaman dagito nga mapadpadas kapadasan nga sangsangwenda. Makadagsenan Apo amom nga kabailan nga tulungan dagitoy nga kakabsat. Kasapulan da Apo iti dayto nga kanito iti panangidalan mo kas agaramid da kadagiti desisyon Apo iti panagbiagda. Apo ipaayam ida iti kinasirib ken kapintasan nga desisyon garang aramidin da Apo itid mo Apo Dios iti naisingsingayan nga talna kastamot Apo iti panag-umiso papag-umiso nga panangidalan mo kadagiti adda iti parikot da iti na finansyalan Apo mati kami nga kabailam nga ipaay dagitoy nga kasapulan da kas kunam iti sasaom Apo Dios nga kukwam aming nga adda ditoy lubong Apo awan iti narigat ken ka iparukpok mo iti nawadwad nga bendisyon mo kadagitoy nga kakabsat amom Apo iti kasasaad mi
ngem amok nga amumlata amok nga ada nga kang kanayon itiwagas mo tapno di kasta apo masabet digiti kasapulan mo iti aldaw-aldaw. Kadagiti adda iti pagiddaanda gapo iti sakit. Kang runaan na apo Dios. Kadagiti ada jay critical apo nga kasasaad apo awan iti imposible ken ka apo Dios. Kabailam nga ilapaw ida manipod iti dayta critical stage apo iti sakit da. Awan imposible ken ka mamati kami o Dios. Nga dagiti nga panubok no adda kada kami umay iti panagbalaygi apo Dios. Madaydayaw ka gapo ka dagiti sapsapit mo apo Dios nga napadasam apo naagasan kami. Kit agtakder kami kadayta nga karim apo. Adaman dagiti kakabsat mi apo agsagsagaba iti naduma-duma ad sakit kasapulan ti napinansyalan handa nga makaturturog po iti nakadano nga problema ti pamilyada trabaho wala niya man pa nga pakuriribukan da iti daytoy nga aldaw apo pataudem iti pamati ket mariknada ka di apo Dios iti sagid mo ken panangisublim apo iti salun at dagitoy nga kakabsat itinagan niya po mi nga Jesus dati kabsat apo nga dumdumngig iti daytoy nga gundaway nga aduti nga ada diti live streaming hangkuman ida apo Dios nga babinsa-binsar apo kadagiti ipaayam man iti talna apo Dios ikdeman apo iti panakaagas itdeman iti panakaliwliwa itdeman apo Dios iti talna iti puso ken panunot da apo Dios. Wala po ikatam itiga kastamot apo dagiti birbiro kital nakapya ken panagmaymay sa ati pamilyada apo dawatik man ngipayam ida ti ayat ken puso nga managpakawan ikatam apo ti gura ikatam iti unget kadagiti puspuso da iti daytoy nga kanito apo ket sika apo ti mangipaay iti reconciliation na iti pamilyada apo nga isu balbaling nga lapad apo isu balbaling nga sa nga dadagsen iti membro kadagiti pampamilyada addaman dagiti mapupay apo dawatik iti panagtrabaho ti Espiritu Santo nga kakabsat itdem apo iti sirmatamanan kadakwad apo ti panagsurvey at isublim apo iti kinabarat ti ayat ken panagtalik da ken kaapo kadagiti kakabsat mimot nga pagkarkararag iti daytoy nga tiyempo apo idiklarak iti panang bendisyon mo kadagitoy nga kakabsat mi ket kas rumwarda kadagiti pagtaenganda nga mapan apo Dios iti pagtrabahoan da apo ipabalon mo man kada kami iti panagbalaygi apo anyaman iti lakad mi anyaman iti aramiden mi apo Dios iti daytoy nga gundaway sika iti mamagbalaygi kada kami apo Dios madaydayaw ka apo agbalin kami nga tulungan na kaming agbalin nga bendisyon iti padami nga tao tapno ti sika iti maitanok apo iti panagbiag yaman kami apo to sika laeng iti madaydayaw sika laeng tay ayaten mi sika laeng apo Dios ti maitantanok kadagiti bibiyag mi madaydayaw ka apo iti naga ni Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Well, agyaman na kakabsat ti panakiadayo manen iti lasot ti 30 nga minutos ngayon kay panagdingeg iti daytoy nga programa tayo ket kuman nga kablaawan da kayo amin kakabsat nga adda kadagiti sibsibay iti radyo da nga dumdumeg iti daytoy nga gundaway na imbag nga agsapa iti Biyernes kakabsat urepay kadagiti bibuy iti live streaming kas ken ni Pastor nga Virgilin Pascual Makaling si Sir Rosbel Apostol Mambiron ini Sir Alex nga Pascual, good morning. Kini Sister nga Jennifer Caro, blessed Friday morning po, Pastor, family and family, Pastor, family circle, ken aming nagdingdingig ken Kristo. Kuna na Marlon Sanchez, praise the Lord, good morning, Pastor. Kini Sister ko nga Shirley Salazar Blanco, good morning. Ricabel Tapat, praise God, amen. Thank you po, Pastor, for encouraging us always, more power. Si Antili nga Valentin, blessed morning, Pastor, in your family, Gemma Basug, nag-asa tabarong, agsapa, Pastor, and family, God is good all the time. Good morning, everyone. Sir Leia Cabanyero, blessed morning, Pastor Lawrence and family, God bless. Fe Chumiko, Sister Fe Chumiko, blessed morning, Pastor, and everyone, God bless us all. Kini Sister nga Lily nga Dawagi, Madam Amot nga Guibuya dita Balasib iti tao. Good morning kada kayo. Kini kasin ko nga Meng Canuto, good morning. Kini Mark Gusto, good morning. Kini Ninang Lydia nga galang na imbang agsapayo. Amin. Kini Ma'am Teresita Malagayo, blessed morning, Pastor Lawrence and family. At sa ating lahat, praise God and thank you, Lord, for being so good to us. Kunana. Pinagpalang umaga, Pastor. Glory to God po sa lahat. Sa buhay niyo po, patuloy na ginagamit ng Diyos para mag-share po ng gospel. God bless po, kunana na Sister nga kasinsin ko, Ming Kanoto. Marites Tembresa Tamayo, good morning, Pastor. God bless God bless you po. Lina Esteban, blessed morning po. In Carbalanag, madaydayaw iti apo na imbag, nga bigat yo, Pastor, agraman ti pamilya. Rico Aguilar Pagaduan, good morning, Pastor, and your family. Salamat sa Diyos sa lahat. Salamat sa iyo, Pastor.
Salamat rin Brother Rico. Marivic Aliaga, good morning Pastor and family. God is good. He is always with us. God bless us all. Chat Victorio ko na amen. Sharon Terenal, amen. In Carbalanag, Marites Tamayo, good morning Pastor and God bless you always. Okay, amen. Kung na nag-Sir Pedrito Del Diego, amen. Si Rosita Castro, si Pastora, kini Ma'am Delia Aro, good morning. Kini Sister Perlin, Montimayo, Rex Alvaro na imbang agsapa. Kini Pastora Rosita Castro, Sister Rosbel Apostol, good morning. Kini Sister Trisidita Alejo na imbang agsapa. Noel Acob, meron also good morning Sister. Kini Brother nga Sani, Sergio de los Reyes, Tita Balasi Witao, good morning Pastor. Good morning po Pastor and to all listener. God bless programan ti Pamilyang Brother Sani. Okay, oripay kini Sister nga Angie nga Aquino, yung madamang biboy in Carbalanaga. Amen. God bless you. Philomer de Jesus. Amen. Hallelujah. Thank you, Pastor. Iti makapawang-ar nga mensahe. Meron also mera. Amen. Marites Tamayo ko na Yes, Pastor. God is good all the time. Ang daming gawa ng Diyos na kabutihan sa akin, lalo na po nung uwi ako. Okay, bayang dumating sa akin. Thank you. Basa ito nga buo dati kurang to oras tayo. Janel Terenal, na imbang abigat mo Pastor, kay namin nga kabsat tayo ni King Cristo. Sir Angie, good morning. Gemma Basug, kay ni Ma'am Teresita Malagay, good morning. Divina Gracia Saging Sabio. Chet ko na Pastor Junimil Hipol, kanay mi kararag ni Lulu Milio. Okay, Madam Amont nga Agbaybuya, Philomer de Jesus, Asiram Marimel Chorbesa, amen. Kunana, yan kata kayo, amin, nga dumdum nga kapsat, tiday tingal daw, kadagay masaksakupan iti Southern Isabela Section 4, in Northeastern Luzon District Council of Assemblies of God, Mangrugi, when no, adaan dati fellowship, iti dahi tingal daw dito sa Apton Village, kasamot iti meeting tayong ministers, meeting di Section 4 tatakakapsat. Well, agyaman na kiti 30 minutos ng kabanagdingag iti dating programa tiksapa anat non itinamnama. Thank you and God bless everyone. Happy weekend. Nangyigan tayo ti programa ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo ditoy 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips ni Maloy Salumbides. Nagsasahing papawid mula sa Santiago City, Isabela. Tampok ang iba't ibang wika at kultura. Nagpapahayag ng mensahe ng pag-asa mula sa Panginoong Hesukristo. Ito ang 1143 TZMR, your Missions Radio. Teka muna. Bago pumasok sa opisina, pakinggan muna ang Pro Tips. Ilan sa mga nangyayari ngayon sa iyong buhay at trabaho ang hindi mo kayang gawin kung nag-iisa ka lamang? Sa palagay ko ay marami-rami din. Kaya mo bang i-juggle ang lahat ng responsibilidad sa trabaho, pamilya, simbahan at kung ano-ano pa kung wala ang tulong ng iba? Sa palagay ko ay hindi. Kaya huwag mong suluhin ang trabaho. Huwag mo ring suluhin ang problema. Tandaan mo, great things happen when people work together. Magandang araw. Ako si Maloy Malibiran Salumbides para sa Pro Tips, partner mo sa inspiradong trabaho at negosyong umaasenso. Ang Burj Khalifa sa Dubai ay kinikilalang pinakamataas na skyscraper sa mundo. Ito ay may taas na 2,722 feet. Sa iyong pag-akyat sa viewing deck ng Burj Khalifa ay makikita mo ang tribute sa mga taong gumawa ng sama-sama upang maitayo ang architectural masterpiece na ito. Mga professionals, manggagawa mula sa iba't ibang bansa na may iba't ibang kakayahan ang nagbuhos ng kanilang oras, lakas at talento para maitayo ang isang istruktura na imposibleng gawin ng iisang tao lamang. A great vision and a great dream is not meant to be achieved alone. Kailangan natin ang isa't isa. Kailangan nating magkaisa. What are the benefits of working together? Una, heavy burdens become light. Ang mabigat na pasanin ay gumagaan kung marami kayong bubuhat nito. Habang lumalaki ang isang organisasyon, mas lalo itong bumibigat at humihirap patakbuhin. Nang makita ng biyenan ni Moses na si Jethro na masyado nang mabigat ang responsibilidad nito,
na kahit ang maliliit na alitan ay sa kanya pa rin inilalapit ng mga tao, pinayuhan niya ang kanyang manugang na baguhin ang leadership style nito. He advised Moses to identify capable men and delegate some of his responsibilities to them. Hindi nababawasan ang value mo sa kumpanya kapag marunong kang mag-delegate ng tungkulin sa iba. When you empower other people, you make your business more sustainable. Kung masyado kang nabibigatan sa mga responsibilidad mo ngayon, baka naman dahil sinosolo mo ito. Allow others to carry the burden with you. Pangalawa, what seems impossible becomes possible. Ang tila imposible ay nagiging posible kung mayroon tayong mga katuwang. Isipin mo na lang halimbawa ang bayanihan. Kaya ba ng isang taong magbuhat ng isang bahay? Siyempre hindi. Pero dahil marami ang bumubuhat at tumutulong, nagiging posible ang lipat bahay dahil sa pagbabayanihan. Do not let the hugeness of your dream stop you from accomplishing it. Posible mong maabot yan sa tulong ng Diyos at ng ibang tao. At pangatlo, work with a common vision. Hindi sapat na mayroon kang kasama sa trabaho. Minsan nga ang dami-dami ninyong gumagawa pero parang hindi nyo pa rin maabot ang inyong goals. We need to work together with a common vision. Kung tayo ay kanya-kanya, kahit marami tayo, wala pa rin tayong magagawa. You will be pulling each other in different directions, mag-aaway at magkakapaguran lamang kayo nang walang nararating. Ang sabi sa Psalm 133 verse 1, how good and how pleasant it is when God's people live together in unity. Kapag tayo ay gumagawa at nagtatrabaho ng may iisang pangitain at pangarap, ang mabigat ay gumagaan at ang tila imposible ay nagiging posible. Para sa Pro Tips, ako si Maloy Malibiran sa Lumbides. Be a blessing in the workplace today. Asahan na natin na sa mundong ito, tayo ay madalas mabigo sa anumang bahagi sa relasyon ng ating buhay, maging ito man ay pamilya o mga kaibigan. Naitanong ko sa aking sarili, sino pa nga bang ating mapagkakatiwalaan sa mga panahon ngayon? Sinasabi sa